Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang, kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan, neli birta thanbangpi, Rupjili Kropi pensi, abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale abirta, arjupon pamesinang. Kopili constituency kangdong arong KSA Samson Teron aro atum pen kahumri dam. Pini Kopili constituency keparlo kangdong arong KSA West Karbi Anglong Hamren District Committee abitung atum pen kahumri damsi koson pensi toklang amo kepaphrangdun thekji ma pu Education Awareness Program kedengpon. KSA Samson Teron aro atum pen kahumri damsi bang 100 sose arat atum chetongdunsi education awareness dopon longlo. Prodip Ronghang report, TK News. Lapen bangso amei along cheparaipon mate penang katalon ponji achatai abangke Howraghat Sangti Mili pathu aklam alongsi chepathikponlo. Lapen pining ingdeng 29 apharman Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje abangke kechengsi kachepateponji abangke kecho kejun pensi chepateponpo. Lapen labangso kecho kejun along Karbi ahan athang pensi kecho asai sitame dengponpo. Lapen kecho kejun along Howraghat Karbi Jutang Asong pen patirpipon. Lake disposal glass ke rimponpelo pusi ningjepon. Bangso kecho kejun along mate chorana boha along abangke lo langpong pensi penang abangke pathikponlo puta thanpon. Lapen mei kepajut ahut KCS long life lapen KCS achethe pading nang ma pu hangsarlang pen mei ripon cheklo. Howraghat pen Longbamon Rongphar report, TK News. Howraghat Karbi Jutang Asong pen pini Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ingdeng 29 apharman pini tiri kam amei kangnipon. Lasonsi pini Howraghat Karbi Jutang Asong pen patirpiponsi Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ingdeng 29 apharman Howraghat Sangti Mili KCS asaihem along pini tiri kam amei kangnipon. Lapen mei chengponpe aphrang song alunjir lunponsi mei pangchengponlo. Bangso amei along mei chepahemphupon akehai Rohim Terang lapen dunmeiphu Noren Rongpi atumsi mei chepahemphuponlo. Lapen Central Committee Nogen Terang sitame bangso amei along chetongdun. Howraghat VDC Chairman Bilison Ingti sitame mei along chetongdun. Bangso tiri kam amei kangni along bang 100 amuluk chetongdunsi ardi pidun. Lapen pini atiri kam amei kangni along cheparaipon lake non kevangji niphai ingdeng 29 apharman Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kopuson pen alir alon pen katalon ponji ma pu alamthe chethanpon. Bangso amei along mate cheparaipon alam ke penang aningkan mate corona avur pen ajok arnisi apharmansi penang abangke Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje abangke talon ponpo pusi meiphu pachinipon. 29 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje Howraghat Havar apharman mesen pen pachun ponji aphan pini kechengsi tiri kam amei sai bangphu amei ingni-pon-iklo. Labangso amei along cheparaiponlo, penang aningkan abangke nelitum dak abangke nangkachepatedun aro aterang atum an pen kecho kejun ahin abangke nelitum ke Karbi khei jutang ateng pensi kecho kejun pado-ponpo, lapen ke nelitum abangke plastic culture abangke labangso Karbi Riso Arong Aje Havar labangso angdeng ahut abangke nelitum abangke plastic culture abangke nelitum abangke kroiponpelo, nelitum abangke chodeng aphan sitame losi sikponpo, lapen ke kejun aphan sitame langpongsi sikponpo, lapen ke kecho kejun ahin pusitame kemung, kalangdang, ke-up, lapuson nempo kejok pen, lapen ke nelitum abangke labangso kecho kejun along abangke mosola pusitame use-lo, nelitum abangke arsun hanso ketok lapuson pensi kecho pajunponpo, lapen ke pining labangso 29 Karbi Riso Nimso Arong Aje Howraghat Havar apharman mesen pen pachunponji aphan pini labangso kechengsi sai bangphu amei mate executive amei along Pining aningkan labangso pachun pon pame aphan budget mate dihin abangke tangka lakh 400 ra 300,000 pasik ponlo, lapen labangso ateng pensi deng ponlo. Lasi havar kehat havar kedo Karbi jutang chinghon kadokave korte ingjir, lammetpo, lammet lamchong kethek atum aphan pusitame labangso 29 angdeng havar kehat havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen pachun ponji aphan kadokave atum sitame nangcherap nangchetongdunpo pensi ning thilo lapen alangtum aphan nelitum ahin pen choningri-iklo. Lapen ke labangso lammet jutang apharman, havar kehat apharman keklem kedamtang abangphu abangpi, kejapon abangphu abangpi atum aphan sitame nelitum labangso 29 angdeng along alangtum aphan sitame nelitum kepha pon padoji lapen alangtum aphan karcho pon sitame pado ponji lapen lasi alangtum sitame nelitum aphan bidi sore kadokave aphan nangpidunpo lapen nangcherap nangchetongdunpo pensi ning thilo lapen alangtum aphan nangcherap nangchetongdun aphansi choningri-iklo. Pini ko-an apharman si ba? Arnisi apharman. Arnisi. Non ako abangke arnisi apharman si nelitum pasik pon-ikpo. Mo kevangji apor jongsi government pen mate sorkar pen jongsi labangso aputhak havar atovar nangketho do, arni ke-ong aphan atovar nangketho do mate SOP akimi paklang ponthu pulote nelitum sitame arni pabat pon aphansi chesik ponthupo. Non ako abangke arnisi apharman si si. TK News pen pini abirta pu-an si kangton ponlo, kardom.